Nyamatai akufotokoza kunena kuti anamangidwa chifukwa chonena kuti amanamizidwa kuti iyeyo ndamene anapanga create Facebook account ina yake nkuilemba basiro akuti telefoni ya Mpinganjira mkazi wawo wa aja atomo Mpinganjira mponda matiki watu wakunoku ku Malawi. Ndetu akufotokoza zambiri kuti ine ndinamangidwa koma sina amene ndinapanga account iyo nalibe phone so yopangira olo Facebook account nthawi imeneyo ndikuvutikaso nde kumati olo ya bando nkadairenga kuti ndendazuzika ku polisi ko nazuzika sati masewera paka namene zinkakhalira skulu ineyo nde kuti upeze kuti ndasisidwa skulu ndili muzitokosi kani zakezo saonaso kumene zinalowera ayi ndithu ndekuziona fanzi tunkwiyo tukungwakwira tu amayi telefoni ya Mpinganjira aja kuti mama inu zona mungapange zimenezo zona munthu kulangika motero akuti tonde nkhani ijawika kamina polisi telefoni ya Mpinganjira yonso sapito kazirongosola. Guys, a very complicated issue. Kodi ola kwani ndani nyimbo ija ya matafale ndiyo mweti takhaye tikuyisewera ndithu mwina pa background mutu mwathu tikamangana nkhani imene koma tiyambe nde kuti ndikuonera ka video aka mene anafotokozerako pati chabe mene akuti zinakhalira mbali yake yeyo amene irundi Feston Kenneth tizayiphika bwinobwino after kuonera tima video wiraso tasabwera manager alade pasaki print paper kuli ndilembe kuna kumve nani mapozera kuti kuibira mwandu wanji ndisaine sibino ada follow kuziraso so kurenga ndi tsini ndiyama ndibasa fwano jogirano how was life kulingati jogirano pa 23 uzafika that Monday ndikulino jifona kuti no new environment akamena peza musero mwana isanyo wani sini namwe sini naje kudwe ndikulino ndokubira kupiri kwa nkozi mosa dino kwa kuzite chimbudzai then Monday atabwera ndipo ameno munthu amene no analino custodian in charge adafuza sono munthu iru sakuja tikangu manje masaitaja adayankwana kuti aona kuti apanga manje then iye uja adalinga ndama ga ntumba tukwani kuliano ndazi ndikobwa ndipasa nditamwa ndipo ameno amayamba soda dino manifesto ama Mpinganjira kudabwera lachitatu currently sali mu Malawi so zimene wasaina zija tarumizira iwa vomereza kudabwera kuno so akabwera kuno chili chonse chimene mundu akamene ndiwo mudani mutifotokozera kapena iwo adani atukuza ifikisara iliyo chimene chocho era dakhala Monday then Tuesday Wednesday irafika ndadikira sana bwere Friday then Saturday Sunday Monday mpaka nano pa 29 July muli kulingazi ino kulingazi Lingazi police station Lingazi police station ndikumene muli sopano ndiye kuti masiku osewa simunapite ku khoti nikangokhala mumadikirira kuti mama abwera okay mena kuziya kuti abwera kuti mudzakambirane mudzatani kurenga ndiwo amatino asadifusi kuna kuti no kweni china chidika dijani okay kuti azamvetsetsa okay okay then pa 29 OC wapa Lingazi station adafurukuza na usono munthu ino wakhalitsa diplomacy ka haya no inedi ni student and I have been here Banzuni for 3 years amakufusani inuyo timagwira ntchito ku diplomacy ka haya inuyo munamba mwalumikizanapo ndinaka ku diplomacy ka haya no okay so adalithokoza that time kuti akana munthu ina akanangona kuti akanangovomera mwina lokuti fuso kuti tumize zimene zofunikira ngere drama komano kuti nosimnatero athokoza kwambiri zimene zidapita then the other week ndi pamene ndimazandi afonikira kwa mai yanga kumudzi daimbidwa foni akuti no afuna kuthandiza ku skulu so tapa sayambala yanu kumasoma ndifufuza zokhuza no amene amakuthandizani ku secondary kumaso no kunoko kunyumba kuno kuti makhani ndani yeda afuna nini yonse so ngaraka kuimbeni phone tapa sanamba ndenda dawo chabwe ndimaganizo wanga ni magaza kuti mina make anthu amene ngamizana that last time kuti afaze nthandizaja ndi amene wo mwina afuna kapanga kufu kwera kwa makolo then mazuro mwake on the same day nanda ko and if amene no talumizani makolo ano hoba kuuzani so chimene chikufunika pano mutipase no account number imene magulisa ntchito
So that time kuti ndimagwisa chilo national bank account number, student account. Yeah, student account. So natumizira vamina mana kuti wakwati kubenda maina yose komano by 4 o'clock mupire mukacheke sponsor chimera bezayo izi kuthandiza nino kwa upkeep kwa poli mwana nino fees ikulipa transport. Ndino upkeep imene mutamainjizira basi bene balance mafuta so komanso muthu wabweza ngokone mukanena ichi ngati awo chabwino folo kuyira kwana kulanda zonika pika check balance ndipo pika check balance ndipo kulitsira zobenda maina yose. After I called them now that asina ndenda maina yose okay, let me find out. After 5 minutes adazanimbira so phone la tabanga find out akuti no munthu amene ayampromote chifuna kuti anthu 10 amene mukutani mukuthandizidwa pa bungu imene iyo. Ndiso mawa tikuimbira foni mamawa munthu wachita mwana waphunzira pa St John's College of Science mzuzu momwe. So ukiloka kumene munthuyo akwasiyani ndrama kuti nkhani ya ndrama ndani ndiyo vuta. Ndiye kuti mukuchoka kwa Luwinga? Yeah, kwa Luwinga mpasi mukupita ku town. St John's yapa town? Yeah. Osati ya kwina kuja? No. Yapa town. Yomwe yapa yapa pafupi ndi town main city. Okay, chabwino. Then nditafika wacha that time ndibesukali konse. I had to move pansi then around 5 o'clock kupona zone kapeze by 7 o'clock. 5 ya mamawa? 5 kwa mamawa. Nakafika kuja ndinawa imbira phone ndazipanga introduce utanda vala jumper ya black ndi trouser wa jean. Atao chabwino ndawona kubwera za utengi zantenga dalo wankati Mmene campus ya St John's. Ya St John's atati tuweni galimo ndalo galimo romo ndina kala almost 2 minutes osa yankwana kali kose. Thereafter nangu dabwano munthu wina atavaso ma civilian ndalo wana bwa ndugu neso bwa ndugu ndikuzalwa ndi seko yani kwa galimo lina uku neso zalenga kanda kayani pakati. Then galimo lina adatseka adangwiriza mulungu wa police aranyamula mfuti okunditu dasakwera kutsogolo kutsogolo Gambia nailiza ndinazara mangeni ndi I had kwafusa fuza muli manga pachifuwa jana amati mangeni kuloza inuyo kuti akumangeni inuyo pankhani yanji muli mangira baina mafuroza na kuti inuyo mukazi lino munatsekulano Facebook page ma details yo adali hani kuma chithuzi bimwe nakuisa ntchito china ya telefone ya Mpinganjira. So I had to answer them on the same spot. Zimene sini kuzidziwa. What I know, ndatenga madetails zanga ndikumtumizira munthu kuti andithandize pa school yanga. Ngati ndaitsatira bwino munatenga ma details anu munapereka kwa munthu amene amoneka ngati sponsor otakupasani kandi bursary kandi scholarship. Now pakubwera a police akunena kuti inuyo munatsekula account in the name of Trifoni ya Mpinganjira. Koma mwagwisa ntchito ma personal details anu using picture ya my Mpinganjira. Okay. So susu ndakalwa mujibinda chimene mali masaidi okoka ndino namba unipanga yangu ngambunifuza mafuso. So ndifusa program ndi kupanga sina kuyendi wayankha nangu kusaidi ngwarani waonesa. Pankhani me dalimbana kwambiri kutenga na kuti amaline ndine wa ICT munthu amene akupanga education science sanga sekweno Facebook page. So ndatu site ndi kwaonesa ngati umboni ndiso nakwanisa kupasa manambala ma classmates zangu kuti atakwayimbira phone rani afusi. Inu program yomupanga ku Nzuni ndi achani? Education science. Yeah, majoring mathematics. Okay. Koma iwo amona ngati kuti niyo mupanga za IT. Yeah, IT. Kunda mwe mungakwanise kupanga zimene amafusas. Okay. Thereafter sada kwanise kuimba phone ya kuimbira zisangaja komano they started beating me. They were beating you? Beating me. For what? Awulino ndikupanga refuse kuna kuti sina wa ICT. IT sina honest program. IT sina honest. Panali wa polisi azima ya wiki. Aneso mambama ndikupira kupira. Ukula vulirani? Ndipo ndi mateni eniwa. Mateni eni? Eni mateni. Because you need to tell us the truth, eh? Yeah. Actual truth. Yeah, because we need to know the truth. Okay. So it's what they were doing. Banga zile zingine. So ara ni menya ndira kulia muja anapita. Masete mena anajuka kulongo anazantenga kuruka kwanje. Anazantenga yani chuzi. Nenino
ankanena kuti tipite ku Mzuzu tikatenge no laptop. Ndiye nauza kuti ineyo from mupite ku Mzuzu University ku campus. Ilipite limodzi ndiwo. Mukatenge laptop. Ngimbire mesho wanga amene makwana ino lombe imodzi. Abwerese no laptop manga ndi mafoni amene magwisa ntchito. So nokata ineyo no since 2021 kuzafika pano pa 2024 sinakhalepo ndipo sidagwirisepo PC kapena laptop ina iliyonse. Ineyo ndimagwisa phone. And phone yanga ndiyakufa currently. Phone imene ndikugwisa ntchito ndinabwereka kwa nzanga inakene eng'ono ya Samsung imene ikangwerenga kulingana kuti amene ndinkakonzekera yani ma midterm exams. So zimene sadakhulupirire ada zilezi zingachitike just pa phone komano iwe ndi chani ndi laptop. So ndinapasa nambala adakwanisa kumuimbira meshocha mfufuza ta kodino first one nziwa yaye okay and laptop ada ilienda khanayo kutokera no E1 iyeyo mpaka nano kuzafika pa E3 tili limodzi sala kusila laptop ina limodzi and even assignment yamba tepepe yani pa phone. Okay now okay then kule seji kwa majaji kimene no amagwisa ntchito ulipeza pa panje pa kiti ajani ya Mzuzu main campus. Sidaenda bakali moto ndakafika kucho adanduza kuti no pepani kwambiri ya Brazil pepani sizinaende olondi pang'ono pomwe ayi komatu mundilole ndifotokoze bwinobwino chifukwa timapati ndenzovuta kuti mwilolere koma ndifotokoze motere. Okay, mu chaka cha 2024 kunapezeka zonena kuti mama Trifonia Mpinganjira akazi wawo a Atomo Mpinganjira anatchuka kwambiri makamaka m'masamba mchezo pa Facebook. Page yawo tunde kunali anthu kusangalala chifukwa ankaponya kuti maposti tabwino tolimbikitsa anthu kumanena kuti komatu azimayi titakhala ngati uyuyu mwina mwake zinali zija zokoma ifeso tinkatsatira kumene komanso zomera kuti angasi Malawi trends kuti tione kuti kwina kutrenda zotani. Ndetu amayi aja kumene kuja anayambanso kulingaliro ta bwanji no ndipange zonena kuti business yanga iyi chifukwa ali business diplomatic haya komanso ndi kuti ma business okhudzana ndi mbewu bwanji ntatenga maphindu ako business kwangako ndiyambe kumasapota kwa chinyamata ndanayambadi kumathandiza chinyamata anthu amata akapempha ndalama amatha kuwathandiza munthu kuwafikira ku inbox akamva nkhani zake amatothandiza. Iwo aja anayamba kugwira ntchito ngati philanthropist, munthu amene amachita ntchito zachifundo kuthandiza anthu osiyanasiyana ankachita zimenezo. Nawo anatenga ndithu vibe yabwino ije yonena kuti kumaona munthu wa ndalama koma ndiye kuti wamtima sopereka ngatoyo wamtima wabwino. Pamene paja panazabadwano akamberembere ena amene anaonapo nomwayi aja amatchedwa kuti no fraudsters, anthu oyipa, bad people stealing from people. Timapanga condemn always this, we condemn this. Timadana nazo koopsa zimenezi. Basi tu ndikumapezeka zoti atengano sopano Facebook ndikuyikapo ndi kuti kaejeni kapeji kawo nkulemba dzina la Trifonia Mpinganjira utenga chithunzi chako chika pamene paja basi no anthu kumanena kuti iso ndi kuti ndi account ya mama aja. Mwayiona ndikumapezeka zona ndikumaberano anthu taonani no sopano kubasi ndikuti no iyayi mufuna ndikuthandizeni. Okay, kuti ndikuthandizeni timafuna kuti no muonetse kuti nonso mulini mtima ufuru mukufuna mutagwaponso nanu mufuna mutazithandiza nokha nde mtima umene omwe amba kuti muonetse mukuyenera mutumizeka 10,000 nde kuti kuchani ku account iyi tikupasana account iyi mutumizireko ndalama imene. Ena so yayi mutumizireko mwina kaya ndi chani mutumizeko kumene koko nde kuti kaya ndi 100,000 tikati ndi feti zakuthandiza nde kuti ndi 3 million fuwa zikuona kuti mumazikonda inuyo mukufuna mutayamba kuzithandiza nokha 100,000 yonse ikhala ndi kuti aphatikizidwa mu ndalama zoti ngamakutumizireni popa paperopo. Umafunika munthu kumayamba kuzithandiza weka akamberembere mwaona kumapanga choncho. Anthu aja basi ndikumatumiza ndiye kuti chani ndalama kumene kuja ndikumaberedwa. Pomakamba andibera runda my Trifonia Mpinganjira ndamene andibera rwine ndalama chani kundinamiza chani nanga sinkhope dzina zimapirapo ndi zawo yonse anali iwo
zinali nkhani zomvetsa chisoni kumaziona. Anthu akamalira choncho amayi telefoni ya Mpinganjira nkhani zija zikapeza samasangalala nazo. Ndankabweranso masamba mchezomo chonde peji yanga ili ndi zotere ili ndotsatira mwakuti chonde musalole wina aliyense amene angakutumizireni kupempha ndalama kozanu muntumizire ndalama osatumiza ine sinimapanga zimenezo osapanga chonde chenjerani Amalawi chenjerani mpaka anayamba kudandaula kuti chonde apolisi bwanji kuti simukathandizeko pa nkhani zimenezi fora Amalawi akupezeka zoti akutani akuberedwa akulakwiridwa kwambiri ine sindikufuna zimenezo mu dzina langa. Chonde anthu amene wawa muti apeza zingatithandize. Nawo apolisi anayamba kusakasaka enda anagwirapo anthu angapo. Anagwiranso mbusa wina wake mbusa mpaka nankapanga nawonso zimenezo nkhani zipezo tinazulusa ku Malawi Trends tinazisatira bwinobwino. Anagwira anthu angapo koma zoti mwa anthu angapo munalinso uyuyu Kenneth Feston nde ifeyo tikuzitsatira apapa. Nawo tipange flip page tikupita mu page 2 ya nkhani ya 2 kapena chapter 2 pamene tizikhala kuyang'ana zomwe zimachitika nde kuti ku Nzuni nthawi imeneyo ku Nzuzu University munyengo yake yomweyo uku ndekuli kwa mayi Thomas Mpinganjira ka Thompson Mpinganjira kuchitika zotero nde kuti no ukuso ku Nzuzu kumachitika zotere ku Nzuzu University. Kunali nonso pano mnyamata wina ablaza amene tikwaninawa iye yutu ndizoti amapanga programu yokhuzana ndi education zamaphunziro choncha kuti education science ndetu kumene kuja basitu akufika kaya mwanayi chaka chachitatu ka chimenecho kaya nayi chaka cha namba chani zinthu zavuta. Munthu uyi kumene akuchokera sakukwanisa kuti amusamale bwinobwino mukuziwa kaletu anthu fete machoka enafe mabanja onena kuti ndizovuta makolo alini mtima ufuna kuthandiza koma alibe apanga bwanji inu mukufuna kuti azichekecheke kuti apange kuyesera ndithu mundumo ablazitu basi unali kukokabe skulu kuikoka koma sizimayenda kufika point onena kuti no anakathano kubwezedwa ku skulu kuja kunena kuti basi inuyo akulu basi tawapande school fees mwalephera kulipira nde kuti inuyo mutani inuyo basi muzipita. Nawo zina ndi zinazo matha kumapanga manage koma ngati school fees palibe sungakhaleso pa skulu padzapa. Ablaza nonote apa ndipanga bwanza mwene skulu iyi tachoka nayo kutali kunyumba so tikufunikira tithandizeko mwina chikuyembekezo ndi zomwezi tipange bwanji pamene panjira zonse ndezikuoneka kuti zalepherekera amwene kusiyana ndi kunja kuja matha kumenya ma part time jobs ake koma kunoko sizingatheke zimene zitipanga bwanji. Ablaza nono zoti kodi anzanga amene muli ndi Facebook kuno kodi simungandibwerekeko kuti mwina mwake phone yanuyo palemedwe nkhani yanga mwina ndipempeko mathandizo naona anthu akumapempha mathandizo ndikumathandizidwa ndi anthu makaya oyimba kuthandiza school fees mwaona mwina ngatithandizeko ndi school fees yokhayo zinazo chabwino tiziziona ngati mwandeme koma school fees yokhayo fans inapezeka zonara zake anamvera chisoni amwene tengani phone yanga mugwiritse ntchito ndekuti anapezeka zora analemba post ndine Kenneth Feston ndikuphunzira kujani ku Zuzu University panopa ndesizili bwino school fees ndikupempha kwa amene mungatithandize sakhala munthu oyamikira wothokoza mpaka nakalekale chonde nkhani zenapita anzake omwe wanoti yayi nkhani itu tikati ngoponyedwa pa account imodzi sigwira tiyeni timwazena nayamba kuipanga share nangati mazuwa mukakhala kumene kuja kuti ukakhala ndi mablaza abwinotu ma roommate abwino kaya matiyani kaya amene acha omapeziko zonoti basi nomwe ambadai kuti akuthandizana fazi yapezikuti amba kuthandiza kumwaza otenga kuti adaja ndai kuti akuti ali ndi kafoni ka Samsung kakang'ono kamakepadi kamene anangonoti mwina pali zina zake mwina ndingalandire makopa amene papa kobwerekaso ngati ako mwayiona zosayendatu. Ma assignment amene menani ubaita kulemba ndero kugwisa ntchito mafoni zobwerekaso zosakhala bwino ablaza mazuzika usati masewera malinga ndi mmene akufotokozeramo ndikunapezeka zonoti nkhani ija basitu yaenda no kuyenda ablaza osaziwa zomwe zikuchitika wina wayiona mmodzi maka mbelembele aja ala ineyo mwayinduti ndi umene uwu. Now munthu amene anapezeka zonena kuti atenga nambala ya dawo kwayimbira foni iwewe ife tikuthandiza ife nda mabungwe chani taona chani tikupezera mwayi wa scholarship yafotokozapo zina ndi zina amenepo basi nde kuti pase chani utipase nambala yako utipase so ID namba yako wayiona kuti zezi kuthandizire chani program imene upanga program yanji kumene kuona nga ma school fees ake ndi ndalama motani ablazi nanga ndipanga bwanji ndikupereka ziti zimene zijaza papa mwina mwake ndingathandizike anthu aja basi tikutenga zimene zija ukazigwiritsa ntchito molakwika basi tukena kono
maumboni ndeta apolisi akufufuza kumapeza ndi kuti ndi dzina la Kenneth Feston lomwe likugwira ntchito kupanga za ukamberembere kuyendetsa ndi kuti akaunti fana atsegulira akaunti kugwiritsa ntchito chani Facebook akaunti kulemba maitrifoni ya Mpinganjira kugwiritsa ntchito madetail blaziwa basi ndi kuti nozidza zimakaonetsa kuti ndiwo amene adani apanga zimenezo mpaka nakuti zimaumboni kuti paka nati kuwacha akaunti unambala yawoyo ngati kuyalira omane kumalowa ndi kuti zindrama zambiri zani koma blazi osadani osaziwa sizikundikhudza sindidziwa china chilichonse nanga sanali offline iwo anali makipadi basi focus inali pa mabuku nkumayang'ana kuti ndingathandizike bwanji ndi ngongole za mafizi zimene zikuyena zilipiridwezi. Nkhani yomvetsa chisoni. Anyways, tipitilize tikupitabe mu tsamba lathu la number 3. Page number 3 ukamba zotani kunapezeka zono ta polisi to basi to ananyamuka anosopano kuti munthu uyu tapeza maumboni ndi ameneyu. Maitrifoni ya Mpinganjira kudandaula kunena kuti no dzina logwiritsidwa ntchito mola kuika mmodzi mwa anthu ndi ameneyu. Basi to ndende kukadani ndikukamuimbira foni. Tabwira ndichachicha ndifa chamafati kuthandizeni ndi chani majena anu wa first tabwira mbwere pa gate pa kunzuzu kumeneko ku university ablazi kutuluka ukafika kumene kucha ndimene akakumana ndi kuti ndizana apolisi kuwatenga mavaso menezi nayendera kutereke nako kwa manga atakumanga iweyo chanizani ndiweyo amene umatanu magwisa ntchito ndi kuti dzina la maitrifoni ya Mpinganjira kupanga upaleti Facebook account zimaumboni ndi izi kumaonesa ndi kuti zima document meyakuyenera ku polisiko paka ndi kuti anapita ku Nzuzu ku polisi kumene ku Nzuzu ya polisi ya ku Nzuzu anakhala kuyena kuchoka kumene kondo kupita ndi kuti kuli Ngadzi polisi ya ku Lilongwe kumene kumakachitikira zonse mpaka lumano udikire ndi kuti amaitrifoni ya Mpinganjira abwera azakufunse kumapangira nje zimene zizi chanjani koma kuti sanabwere. Ablazi sanakafike nayo nkhani za kukoti ndakati amangodikira ku polisi kuja zosayenda mpaka na I think anakalukwera nawo ku kande kundende kumeneko khalako ndithu kanthawi kumene kuja nkhani jesa akusunda nawo zinali zovuta ziyenda bwanji napapa pamene pamavutira nkhani panepo onena kuti amaitrifoni ya Mpinganjira atamva nkhani zija akuti iwo anamukhululukira munthuyo. Ndi chikhululuko chimakhala zonena kuti munthu umazipereka choka pasi pa mtima ende umangodziwa ndiwe munthu wake wewe osati sokonena kuti chani osati kapena kuti nozi tingathe kuchiona iyayi plus iso ataona zoti nzetidwa kupitirirabe iwo anangoganiza zonena kuti ndiliteteza Malawi bwanji neneyo ndingochokapo pa Facebook pa anadelete account yawo kupanga chiganizo kuti ndizalowa poso mwina amalowa sangalepere koma ndi kuti amalowa mwina ndi dzina lina lake basi angoonaonapo pazitika zotani oti anthu asathe kugwiritsa ntchito dzina lawo kaya mwina samalowapo sitikuziwa akunena yonse anapanga chiganizo chimenecho. Nawo kwapezeka zonena kuti ablaza aja nkhani ija ndi kuti kufunikira ilowe mu khoti londolezere bwino atrifoni ya Mpinganjira sanakalondoloze nkhani zija sopano zikayenda bwanji basi la blaza aja ndi kuti kumangokhala kumene apolisi kulephera ndimene amafoto kuza kuti ali kuseloko ndana amenyedwa kumeneko kulavuliridwa chani zosakhala bwino mablazi kuyesera sineyo yayi ineyo kuteko lo program amene mapanga ndi za education how mapanga IT iwe umapanga za ICT zokhuzana ndi makompyuta hayi chani kuyesa kupanga confirm tere hayi ndithu koma blazi anakhala kumene kucha. Nawo zinapezeka zonena kuti malinga ndi mmene zikumvekera madetail akunena kuti anatulusidwa ndithudi mochita kukhululukidwa presidential pardon. Mtsogoleri wa dziko nthawi imene I think analaza kwera anamukhululukira munthu anayikidwa pa list ya anthu okhululukidwa kunende kuja kuti no basi no sentence kawo kazakhala ngati katani ka atulukako kumene kuja. Afaitira mpaka na ukafika ndi kuti ku university kuja kukapepesa kumene kuja kuyesa kupemphaso malo iyayi sinalirola zinakhala motere anthu kumenyerera ndazi nzake kumene kuja kuthandizira mpaka nano kuti anthandizire mpaka administration yamvomera kuno rock fine apapari kuvomerane bweraninso muzatani musayambireso ablaza yambiraso school kuti mwina maka kamalizise program yawo ija koma ndi kuti achedwesedwa nthawi imeneyo. Nawo apapa amafoto kuzano kuti nkhani yange inakhala motere ineyo ndakhululukira onse amene anatani anandilakwira. Tibwere bwanji inonso pano mu page yathu ya number 4 page imeneyi tikufuna tikambe nkhani ino ya maitrifoni ya Mpinganjira. Ataiva nkhani iwo kodi akuti no akutipo bwanji iwo kuiva nkhani fadzulo ndi yasokosa anthu ndi kuti tikuyankhula nzimayo ipa zambiri ndithu enaso mwina kontukwana ndi zina zotero zonse zimalepera malinga ndi mmene nkhani ikumvekera mukayimvatu ndi nkhani yomvetsa chisoni eti amaitrifoni ya Mpinganjira kunena kuti inetu ndinalandira mautenga amenewo
tibwere pano popoyera kunena kuti sinakabwera nkumadzatengeza ndankhululukira kuti ena adziwe zoti kodi anthu amapanga ndalama kugwiritsa ntchito dzina la maitrefoni ife zoti tibangireni ndalama dzina lomwelo anaganiza zonena kuti angotulukanso pa Facebook koma atankhululukira ndiye kuti mwina nkhani jemene nakutha pamenepopo komatu akuti ku polisi kuja ndamene anayitenga nkhaniyo kuti ayipititse pasogolo. Of course kwatulukanso madete onena kuti akuti wina wake wa ndalama kwambiri anakapeze kuti anakalipira ka anakafotokoza ku polisi kuna kuti musamsiyesi amene muthane naye wa ndalama kwambiri siti kuzozona kuti kadanali amayiwo kapena munthu wina wake. Ayitu pamenepo sitingathe kudziwa okha eti komano zomweno zinapezeka zono kuti zachitika nonso pana maitrefoni ya Mpinganjira aja anayitaya nkhaniija anakhululuka and she's moving on with her life koma apolisi anayikakamira chifukwa choti kuti apolisiwo akuti tu inali ngati nonso pano mlandu uja sunayise pakati pa maitrefoni ya Mpinganjira ndi munthuyo faiwo anangouzidwa zonena kuti atamangatu munthu ku nkhani zokhuzana ndi zija mmadandaulazi komano kuti akapena anakandandaulira konsumira kuyiwowo anangoti apolisi takwiyani ntchito nawo apolisi ndamene anapezeka zono ayitenga nkhani jafa nkhani zinazakhala ngati pakati pa polisi tsopano ndi munthu ujano tsopano ndamene anayikakamira ndi amaitrefoni ya Mpinganjira papa ineyo ndingalowere nawo zaku polisi ndizozoti zimayenda modani ngati akufuna ikakamira ali mzifukwa zawo koma ineyo ndakhululuka ende nkhani yonayo sindikufuna itani ipitirire. Now she started moving on with her life. Zomwe zimachitikano kwina kuti kayama kumana ndi zotani nkuluyi mama wa akunena kuti samaziwa china zichonse ndisizikwakhudza chane ndakufuna kunena kuti pamene anthu mukutukwana pa nkhani imeneyi kunditukwana ineyo pepani munditukwanira pa Facebook pomwepo pamene ndinapanga chiganizo chonena kuti ineyo ndisapezekepo cholinga choti Amalawi asamaberedwe ndalama ineyo chonde dzina langalo ndikupempha kunena kuti musanditukwane musagwiritse ntchito dzina langa pamene popo chifukwa ineyo mbali yanga ndi imeneyi ndikukamba moteromo. Chabwino page imeneyi ikhale ya number 5 ndi yaifeno tsopano Justin Take Malawi komanso Malawi Transit page imeneyi tikambapo zotani guys nkhani zizi ineyo ndinazulutsapo ndinganene chimenecho sizoti ino ndine ngati mmodzi mwa anthu omangozikamba nkhani zosadziwa kumene zikuchokera iyayi naulusapo mbusa wina anamangidwa nkhani zimene zizi anthu enanso anamangidwa koma zoti anali iyeyu ine sindimaziwa iyayi koma mazozoti kagulu ka anthu kanamangidwa si mmodzi ndangapa amene anamangidwa. Nawo tikambe motere ine ndikuona ngati mene zinayendera apa magaya amene anakapanga account yake ya uyuyu Feston anakapanga account ya telefoni ya Mpinganjira kugwiritsa ntchito dzina la madetail wa Feston wa kanda ID number ndi zina zoterozo phone number makamaka phone number jokayika padzatu kutumiza Airtel money imaonesa chanzika imaonesa dzina eti I think anthu amatenga ID anapanga njira zawo zonena kuti mpaka na account ija anayilembesa kakhalenso ndalama zonse zimene zimapita sizimakagwera mu account yake ya iyeyu zimakagwera mu account ina koma kuja anapanga zoti zizionesa ndi kuti ngati ngati ndi dzina zizionetsa dzina lake ngati zimagwera mu account ya Feston Kenneth yonseyo zimakagwera mu account ina chifukwa mana khangati nonso pano pali maumboni ndi apolisi anapanga track down ndi kupeza zoti dzina la Feston mpaka ndikuapeza okhe mpaka na malandira zindalama atipasane madetail amene zimayendera kupereka kumene kucha kumalowadi ndalama chani koma ndi kuti ndalama zija sizimakalowadi kumeneko zimakalowa ku account ina amenewo ndi akamberembera amene anthu oyipa kwambiri amenewa amapanga zimenezozo ndiona ngati zimayenda motero maninga ndikunena kuti ayi timadziwako ngati magaya aku Nigeria ina akamachita zawo kamberembere zimenezi dakhala ndikumatsatira zamakonda kumapanga ndi zimenezi nchitidwe oyipa kwambiri nchitidwe one oti ngosafunikira olo panopa azimabanidwa zimene sizabwino zimenezo. Anyways nde ujatu dzina lake ndilimene limakavekedwa kuchanga ndilimene likupanga zonse apolisi atafufuza nchifukwa yake naona kuti anyamata ona kuti yamba kwakulira akhoza kugwidwa ndimene anamuimbira foni uyu timugwiritse ntchito amene iyi basi ino ndikupezeka kuti nkumveka china chilichonse ngati ndiye iwo nkuzivula kutulukamo kuthawaso ndi ndalamazo kungomusira mavuto nkulu nkupezeka zone orani wapezeka kuti wamangidwa mpaka na ndithu mene zinakhalira so sadi pepane kwambiri ablazi what can we say tinene chonchi nchitidwe ulipo pamalopa anthu anakapanga abe zimene zizi koma tinene kuti ino makosana tatiye nino tichenjere monena kuti anthu akamatifikira kuti ndine wakuti
tiziona kuti munthu ameneyu munthu otchuka akandipempha ineyo ndalama, munthu wa ndalama zake akandipempha ine ndalama, ndikuyambatu kwa anthu nosopana amene akaberedwa ndalamazo, amene akuberedwawo tiye tichenjere titsuke maso. Number 1 ndi chimenecho. Number 2 ndikufuna kuonena chonchino yapa kwa amene tasokera mathandizo ndipo tikupempha mathandizo, pali ena kupempha mathandizo nena kuti thandizeni ndadwala ndikufunikira ndipite kuchipatala, thandizireni school fees chani ena amene tikumapempha mathandizo. Mufuna ndinene apa pamene tikupempha mathandizo anthu akumatifunsa ofuna kutithandizawo titumizireni ID number anu. ID number ijoserekesa kupereka chonde zimangoneka zopheka koma namba limenezo ndiyofunikira osayipereka mwawamba. Pamene no anthu akufuna kuthandizani zenizeni zimakhala bwino pena baya kuti no anthu omwe akakumane nawo physically. Ngati zizikafuna kuti mukakumana nawo pamaso ndi pamaso, ngati pazikafunikira madetail amenewo akaperekedwe pamaso, sopano mukaonana kuti wa munthu nduyu namuziwa zili motere. Kwa amene tikungotulumiza kuchoka kutali yonchija sitizozoti manambala athu aja zikagwiritsidwa ntchito yotani. Chonde tiyeni tionesese zonena kuti no zimenezi tisapange tisapereke zimene chifukwa ndi zimene zinamgwetsa mavuto mkuluyi. Posatangira kuona kuti tikumana ndi mavuto otani pokhapa pomangopereka ID number pokhapa ayiso osapereka penepo kuona kuti izizi bwanji titakumana nano physically kuti kodi ndizoona adi anthu odi ndoti afuna nthandize kapena mwina maka mukazoona zonena kuti akukakamira ID number ndese tikuthandizani sema basi ndeti nkukusiyani masa mufuna thandizo ndino musadziwa zonora anthu wandaka mbelembele pamenepo pamene mwaganiza chimene akufuna chenicho muzaona amapya mtima ende namayamba sukutukwana zozoti mwamugwira munthu amangofuna yani akugwiriseni ntchito kupewa zinthu ngati zimenezi. Kwa amene munapezeka zoti munakhudzidwa makamaka inu ya Kenneth Feston pepano kwambiri pena pake zinthu zimapezeka kuti no zimachitika mmoyo kumata koma izi zimene zikukhalira zimene bwanji ndikumana ndi zamwini pepani kwambiri and we wish you well with your studies. Tikufunirani zabwino zonse ndi maphunziro anu ndikukhulupirira zona anthu ena ake akamva nkhani yanuyi akhala akuthandizani mwa njira ina yake koma osaperekaso ID number ndikukhulupirira zona zimenezo ndi mukuzuwa munaphunzira bwinobwino. Chonde inuyo ingolembekerani school malizani school and mukapangiza kuti mungagwire bwanji banja lanu kunyumbako mungathandize bwanji ndi maphunziro amene mwaphunzira pamene tikumwayika thukuta lanu ndithu makamaka kumaphunziro ndi zoti mmakololapo ndithu mwa njira ina yake ngakhale zikuvuta komabe we wish you well. May God open more doors for you akusegulireni makomo ochuluka. Kwa microphone ya Mpinganjira I think utenga wanu wafika ende ife takwanisaso kupanga yeko pano kutena kuti anthu wamve mbali yanu izi zimachitika anthu ufete magwiritsidwa ntchito mona kuika ndi nkhani zake zimakhala zimenezi pepaniso kwambiri ngati munalakwiridwa kapena mukulakwiridwa tukwanidwa. I think guys let's be fair here tikhoza kumva zono kodi amene akuyenera blamedwe pamene pani ndani, who is to blame, kodi olakwa ni ndani pamene papa, kodi ndi microphone ya Mpinganjira, kodi ndi Kenneth Feston, kodi ndi apolisi amene akuti anamuzuza Kenneth Feston, kodi ndi akambelembera amene anamugwiritsa ntchito Kenneth Feston osadziwa? Who is to blame? Olakwa ndani, olakwa ndani, olakwa ndani, olakwa ndani, olakwa ndani, akutitu.